Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tumizani mzimu wanu, inu Ambuye, ndipo mukonzenso maonekedwe a dziko lapansi. Salimo yathu ya tsiku la lero, pamene tikukondwerera chaka cha Pentekoste, kutsika kwa Mzimu Woyera, chiyambi cha mpingo, chiyambi cha utumiki, chiyambi cha chikondi, koposaposa chiyambi cha chikondi, ikutero kuti: Ambuye, tumizani mzimu wanu ndipo mukonzenso maonekedwe a dziko lapansi. Ndikulandireni, abale ndi alongo, pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi la Mulungu la kutsika kwa Mzimu Woyera, la Mulungu la Pentecost, pa 19 May chaka cha 2024. Ndi chaka cha Pentecost, ndiye kuti tikutsendera, tikumalizitsa chikondwerero cha Pasaka. Nchifukwa yake nyali tsopano ya Pasaka izimitsidwa lero, ndipo izituluka, izionetsedwa, izigwiritsidwa ntchito m'miyambo ikuluikulu ngati kudalitsa ukwati, pamene pali nsembe ya misa ya maliro ndi zikondwerero zina zikuluzikulu. Mawu athu oyamba tsiku la lero tikuwatenga m'buku la Ntchito za Atumwi, mutu wa 2 ndi 1 kulekeza 11. Timva za chiyambi cha mpingo, timva zimene atumwi oyamba adachita, timva za chiyankhulo chimene chinabwera pakati pawo, timva za umodzi. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Patricia Nyanga a St Pius Choir kuchokera ku St Pius 10 Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo yolembera mpingo wa ku Agalatiya, mutu wa 5 ndime ya 16 kulekeza 25, za zipatso za Mzimu Woyera. Inu ndi ine tikuyenera kuti zipatso zimenezi zizionekera poyera. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Amy Mkwanda a St Pius Choir kuchokera ku St Pius 10 Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu a muthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera, mutu wa 15 ndi 26 kulekeza 27, kudzawerenganso mutu wa 16 ndi 12 kulekeza 15. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyenitu, abale ndi alongo, pamene tikukondwerera chiyambi cha mpingo, pamene tikukondwerera moyo wathu, pamene tikukondwerera kuti Mzimu Woyera akutitsikira, tatiyeni tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Onse aja adadzazidwa ndi Mzimu Woyera ndipo adayamba kulankhula. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Pamene tsiku la chikondwerero cha Pentekoste lidafika, iwo onse anali pamodzi mnyumba imodzi. Mwadzidzidzi kudamveka kuchokera kumwamba mkokomo ngati wa mphepo yaukali, nudzaza nyumba zonse zimene ankakhalamo. Ndipo adaona ngati timalawi tamoto tooneka ngati malilime akugawanikana nkukhala pa iwo, aliyense lakelake. Onse aja adadzazidwa ndi Mzimu Woyera ndipo adayamba kulankhula zilankhulo zachilendo monga Mzimuyo ankawalankhulitsira. Tsono mu Yerusalemu muja munali Ayuda ena, anthu okonda Mulungu, ochokera ku mayiko onse a pa dziko lapansi. Pamene mkokomo uja udamveka, anthu ambirimbiri adasonkhana. Onse adadodoma chifukwa aliyense mwa iwo ankawamva akulankhula chilankhulo chake. Adadabwa nathedwa nzeru ndipo adati, "Kodi onse akulankhulawa sa Galileya? Nanga bwanji aliyense mwa ife akuwamva akulankhula chiyankhulo chakwawo? Ena mwa ife ndi Apati ndi Amedi ndi Aelami, ena ndi okhala ku Mesopotamiya, ku Yudeya ndi ku Kapadokiya, ku Ponto ndi ku Asiya, ku Frigiya ndi ku Pamfiliya, ku Igupto ndi ku madera a Libiya kufupi ndi ku Kirene. Ena ndi alendo ochokera ku Roma, ndiye kuti Ayuda ndi ena onse otsata za Chiyuda. Enanso ndi Akrete ndi Aarabu, komabe tonse tikuwamva anthuwa akulankhula mzilankhulo zathu za ntchito zazikulu za Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Tumizani mzimu wanu Ambuye, mukonzenso maonekedwe a dziko. Tamandani Chauta, iwe mzimu wanga, inu Chauta Mulungu wanga, ndinu akulu kwambiri. Inu Chauta, ntchito zanu zambiri, ndipo dziko lapansi ladzaza ndi zolengedwa zanu. Tumizani mzimu wanu Ambuye, mukonzenso maonekedwe a dziko. Mukachotsera mpweya zolengedwa zanu zimafa, zimabwerera kufumbi, zimabwerera kufumbi. Mukatumiza mzimu wanu zimalengedwa, ndipo mumakonzanso maonekedwe a dziko lapansi. Tumizani mzimu wanu Ambuye, mukonzenso maonekedwe a dziko. Mawu achiwiri. Zipatso zimene Mzimu Woyera amabweretsa m'moyo wa munthu. Mawu a nkalata ya Paulo Woyera kwa Galatiya. Abale, chimene ndikufuna ndinene ndi ichi: mulole Mzimu Woyera kuti azikusogolerani. Mukatero, Pamenepo simudzachita zimene khalidwe lanu lokonda zoyipa limalakalaka. Pakuti khalidwelo limalakalaka zotsutsana ndi zimene Mzimu Woyera afuna. Ndipo zimene Mzimu Woyera afuna zimatsutsana ndi zimene khalidwe lokonda zoyipa limafuna. Ziwirizi zimadana, kotero kuti simungachite zimene mufuna kuchita. Koma ngati Mzimu Woyera akusogolerani, ndiye kuti sindinunso akapolo a malamulo a Mose. Zochita za khalidwe lokonda zoyipa zimaonekera poyera ndi izi: dama, kuchita zonyansa, kusadziletsa, kupembedza mafano, ufiti, chidani, kukangana, kaduka, kupsa mtima, kudzikonda, kusagwirizana, kuchita mipatuko, dumbo, kuledzera, kudakwa pa mapwando achipembedzo ndi zina zotero. Ndikukuchenjezani tsopano monga ndidachitiranso kale, kuti anthu amene amachita zotero sadzalandirako ufumu wa Mulungu. Koma zipatso zimene Mzimu Woyera amabweretsa m'moyo wa munthu ndi izi: chikondi, chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, chifundo, kukoma mtima, kukhulupirika, kufatsa ndiponso kudziletsa. Zimenezi palibe lamulo loziletsa. Amene ali ake a Khristu adalipachika pa mtanda khalidwe lawo lokonda zoyipa, pamodzi ndi zokhumba zake ndi zilakolako zake. Ngati Mzimu Woyera adatipatsa moyo, tilolenso kuti Mzimu Woyera azititsogolera. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Koma pali nkhoswe imene ndidzakutumizireni kuchokera kwa Atate. Nkhosweyo ndi Mzimu wachoona ofumira kwa Atate. Iyeyo akadzabwera adzandichitira umboni. Inunso mudzandichitira umboni, popeza kuti mwakhala nane kuyambira pachiyambi. Ndili nawo mawu ena ambiri oti ndikuwuzeni, koma tsopano simungathe kuwamvetsayi. Koma akadzafika Mzimu wodziwitsa zoona uja, adzakuphunzitsani zonse, pakuti sadzayankhula zochokera kwa yekhayi, koma zilizonse zimene Atate adzamuuze ndizo zimene adzayankhula. Ndipo adzakudziwitsani zinthu zam'tsogolo. Adzandilemekeza, pakuti adzatenga zochokera kwa ine nadzakudziwitsani. Zonse za Atate nzanga. Nchifukwa chake ndanena kuti adzatenga zochokera kwa ine nadzakudziwitsani inu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Idzani Mzimu Woyera. Ndipo Mzimu Woyera watsikadi pakati pathu monga Mzimu Woyera unatsika zaka 2000 plus zapitazo, mpingo ukuyamba, pamene Akhristu anali tsopano kutuluka kukalalika mthenga wabwino. Mzimu Woyera anawatsikira. Sitingangonena kuti Mzimu Woyera unatsika zaka 2000 plus zapita zokhayi. Mzimu Woyera ukutsika, ndipo Mzimu Woyera watsika lero mu mpingo. Mzimu Woyera, monga unawabwerera ophunzira aja, Mzimu Woyera amatibwerera inu ndi ine, akugwira ntchito yake mu mpingo. Nchifukwa chani lero tikukondwerera kuti tikuchita chaka chakudza kwa Mzimu Woyera, kutsika kwa Mzimu Woyera pakati pathu? Choyambirira, Atate atiuza mwa Mwana wake Yesu Khristu kuti Mzimu Woyera adzatidziwitsa zonse zimene Yesu Khristu anatiphunzitsa. Tikuyenera kukhala anthu onyadira, tikuyenera kukhala anthu osangalala. Yesu Khristu anatiphunzitsa chani? Poyambirira anatiphunzitsa kuti tadziwa Atate. Atatiphunzitsa kuti tadziwa Atate, anatithandiza kuti takonde Atate. Titakonda Atate, amatithandiza kuti tizatumikira. Koma koposaposa, kumene Iye adapita kukatikonzera malo, nafenso tikakhalepo. Choncho Mzimu Woyera amene akutitsikira lero, amene watsikira mu mpingo, amene amatsikira mu mpingo nthawi zonse, amene ali pakati pathu, amatikumbutsa zimenezi. Tiziyenda mmene Yesu amayenda, tizichita monga mmene Yesu amachitira, tiziyankhula mmene Yesu amayankhulira. Yesu amayankhula motani? Amati zakale zonse zatha, tsopano tili mmwambo watsopano. Mwambo watsopano ndi kukhululuka, mwambo watsopano ndi kukonda, mwambo watsopano ndi kukoza zonse kuti zikhale zatsopano. Nchifukwa chake salimo yathu, Salimo 104, ikunena kuti, "Tumizani mzimu wanu, inu Ambuye, mukonzenso maonekedwe a zinthu mdziko lino lapansi." Timpemphe kuti atichotsere ademoni atatu awa amene akukhazikika pakati pathu, makamakanso mu generation yathu ino. Tikang'ana pakati pathu, Mzimu Woyera amene watitsikira, pali chipwirikiti chakukhala moyo osakondwa. There is sadness pakati pathu. Chifukwa chachani? Pamene achinyamata akusowa ntchito, pamene amene ali pa ntchito sakulandira malipiro oyenerera, pamene anthu akulonjezedwa zinthu zosiyanasiyana, zinthu osamakwaniritsidwa, pamene dziko likufuna litatukuka, koma pali anthu awiri atatu amene akudzikundikira zinthu zonse. Izi zapangitsa kuti mankhwala azisowa mzipatala. Izi zikupangitsa kuti misewu yathu ikhale yosalimba. Izi zikupangitsa kuti zipangizo zapete za ulimi anthu asamazipeze, chifukwa chakudzikonda kwa anthu awiri atatu. Zimenezi zabweretsa kusakondwa pakati pathu. Nchifukwa chake tikuyenera timpemphe Mzimu Woyera atichotsere chidemoni chimenechi chimene chikupangitsa kuti tisamakhala anthu okondwa. Chachiwiri, pakati pathu pali mzimu, titonena kuti anger, umkwiyo. Tikang'ana mmakomomo, anthu angoyenda olusalusa. Tikang'ana m'midzimo, anthu angoyenda olusalusa. Nchifukwa chake nkhani ngati za mob justice, kuchitirana nkhanza, kungomuganizira kuti wina akumveka kambiri, kalekale amveka matayala, kalekale anchotsa moyo wake. Pali chinzimu cha kukwiya pakati pathu, anger. Tifuna Mzimu Woyera amene watsika, Mzimu Woyera amene akulenganso zinthu mwatsopano, achotse chinzimu chimenechi, chinzimu chimene chikupangitsa anthu kukhala okwiya m'mabanja, poona kusakhulupirika kumene kuli m'mabanja, poona kusakhulupirika kumene kuli mu utumiki, pakuona mtima wodziyenereza mwina umene ife atumiki tili nawo. Tifuna Mzimu Woyera ameneyo achotse chidemoni chimenechi. Koposaposa, pakati pathu pali mzimu wa mantha. Anthu tikungokhala ndi mantha, mantha osadziwa kuti mawa libalanji, mantha osadziwa kuti tsogolo langa likhala lotani. Tikumbukiretu muthenga wabwino, Ambuye anena kuti adzatidziwitsa zakutsogolo. Tsono ife amene tili ndi mantha kuti mawa libalanji, Mzimu Woyera atithandize kuchotsa chidemoni chimenechi, kuchotsa chinzimu choyipa chimene chili pakati pathu. Lero tikukondwerera kuti Mzimu Woyera amene ali pakati pathu, amene akutilimbitsa, akutisandutsa kukhala mboni. Koma kuti zimenezo zitheke, pali zinthu zingapo zimene tikuyenera tichite pakati pathu, zimene tikuyenera tiyesetse pakati pathu. Choyambirira, Mzimu Woyera ameneyo akuti akukapeza ophunzira aja ali mchipinda cham'mwamba. Remember, Ambuye Yesu atauka kwa akufa, ataonekera ophunzira aja, amakhala malo amodzi. Nthawi ina Thomas anayesera kuchoka pakati pa anzake, anabwereranso. Pamene Mzimu Woyera akudza, pamene Mzimu Woyera akutsika, akuwapeza onse ali mchipinda chimodzi, chipinda cham'mwamba, mmene akuwadziwitsa kuti choona ndi chani, mmene akuwadziwitsa kuti chabwino ndi chani. Ifenso tu, Mzimu Woyera ngati tifuna kuti zipatso zake zionekere pakati pathu, zipatso zija tamva mmawu achiwiri, tikuyenera tiphunzire kukhala malo abwino. The disciples, they stayed together in the upper room. Ineyo tu chipinda cham'mwamba ndili nacho, ndiye unsembe wangawo. Kodi unsembe wangawo nditha kunena kuti ndikuwutumikira monga mmene Mulungu afunira, monga mmene mpingo umafunira? Inuyo pezekani mchipinda chanu cham'mwamba, ndiye banja lanu, ndiye ntchito kumene mmapezeka. Kodi mumayigwira ndi mtima onena kuti Ambuye mmene akundiyang'ana akukondwera nayo? The disciples stayed together in the upper room. Ngati tikufuna kuti Mzimu Woyera abereke zipatso pakati pathu, ndithu pano tikuyenera tikhale anthu ogwirizana. Nchifukwa chake timamva kuti pomanga nsanja ya Babelo ija, anthu anawasokonezera ziyankhulo, anthu sanali kumvana. Koma tamva kuti pamene anali kutsika Ophunzira aja ali pamodzi anapangitsa anthu aja kuti ngakhale panali ziyankhulo zosiyanasiyana, anthu aja anali kumvana. Nchifukwa akanena kuti, "Kodi awa sa Galileya? Nanga bwanji ife tikuwamva?" Mzimu Woyera amene tikumkondwerera, Mzimu Woyera amene adalenganso mpingo, Mzimu Woyera amene akulenganso mpingo, timpemphe kuti atisandutse amodzi. Anzathu pachitumbuka amati atiunganye, atimange kukhala amodzi. Pamene pali umodzi ndi pamene Mzimu Woyera amapanga operate. Sipokhapo ayi, Mzimu Woyera ameneyo atithandize kukondwerera, kunyadira, kumvetsetsa komanso kumalandira sakramenti, makamaka lakulapa. Tamva kuti Ambuye Yesu atatumizira Mzimu Woyera anawuza kuti zonse zimene mumange pasi pano zidzamangidwa kumwamba, ndipo Mzimu Woyera ameneyo adzakuthandizani kukhala nanu mpaka kumalekezero kwa dziko lapansi. Nchifukwa chake powatuma paja pa Mateyo 28 anawuza, "Tsono pitani mukalalike ku maiko onse, mukaphunzitse ndi kuwabatiza mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera." Ndipo Yohane amaulula kuti Ambuye mmene amakwera kumwamba, sabata yatha tinachita chaka cha kukwera kwa Ambuye kumwamba, tinamva pamene paja akunena Ambuye Yesu kunena kuti zimene mukhululuke pasi pano zikhululukidwa ndi kumwamba komwe, kusonyeza kuti Mzimu Woyera amene wabwera pakati pathu afuna atithandize ife pamene tikhululukidwa machimo, ifenso tikakhululukire anzathu. So tikhale nawo mtima omalandira sakramenti lakulapa, mtima omazindikira kuti ifeyo sitinabadwe ngati amayi Mariya, kuti obadwa opanda tchimo lobadwa nalo. Ife tinabadwa ndi tchimo, koma Mzimu Woyera amatiyeretsa. Nchifukwa chake tikabwera mu ntchito za ine atatu timanena kuti Atate ndi olenga, Mwana ndi opulumutsa, Mzimu Woyera ndi amene amatipanga sanctify, ndi amene amatiyeretsa. That's why Ambuye Yesu aja ananena kuti kuchimwira Atate, kuchimwira Mwana utha kukhululukidwa, koma kuchimwira Mzimu Woyera sungathe kukhululukidwa. Ena ankafunsa kuti ndiye kuti Mzimu Woyera ndi okwiya kwambiri? Ayi, chifukwa ntchito yake is to sanctify. Amatidziwitsa, amatilimbikitsa, amatikokera kukuyera mtima. Ndiye ngati ife tikana ntchito ya Mzimu Woyera, ntchito imene ndiyoyeretsa, Mzimu Woyerayo apanga bwanji? Atatewo apanga bwanji? Tapempha Ambuye tsiku la lero atithandize ndi chaka ichi chakudza kwa Mzimu Woyera kuti tikhale anthu, kupatula umodzi, okonda sakramenti lakulapa. Sipokhapo ayi, timpemphenso Mzimu Woyera, chifukwa kuti amatidziwitsa zabwino, amatidziwitsa zakutsogolo, atisandutse nafenso kukhala anthu oyang'ana kutsogolo. We should be futuristic in our approach to issues. Kodi ineyo ndikakhala ndimaona tsogolo lotani la banja langa? Ndimaona tsogolo lotani la mpingo wanga? Ndimaona tsogolo lotani la dziko langa? Ndikuona tsogolo lotani la zachilengedwe? Pamene lero ndilipo, chilengedwe chilipo, komano ineyo ndikuchipangitsa chilengedwechi kuti generations to come should benefit from it. Ife tikamba nkhani ya chikhulupiriro, tikugawana mawu a Mulungu pano, komatu chikhulupiriro ichi, monga adachitira Timoteyo kuti adachilandira kwa Aloisi ndi kwa Eunice, ineyo poyang'ana chitsogolo, tsogolo limene Mzimu Woyera akundilozera, am I able to prepare others kuti adzanene kuti ndidalandira chikhulupiriro chokera kwa Father Damasek, ndidalandira chikhulupiriro chokera kwa Father Soso, ndidalandira chikhulupiriro chokera kwa makolo anga, ndidalandira chikhulupiriro chokera kwa mchemwali wanga, ndidalandira chikhulupiriro chokera kwa aphunzitsi anga? Tikuganiza zotani za tsogolo la banja lathu? Tikuganiza zotani za tsogolo la mpingo wathu? Ndi mtima umapereka ma 20 kwacha, ma 5 kwacha, tikuganiza zotani za chitukuko cha mpingo wathu? Mzimu Woyera adzakudziwitsani zakutsogolo, atisandutse nafenso kukhala anthu omaganiza zakutsogolo. Potsirizira, abale, tidzifunse kuti Mzimu Woyera amene tidalandira, Mzimu Woyera amene timalandira tsiku ndi tsiku, amalephera bwanji kugwira ntchito mwa ife? Osati iyeyo kulepherayo, koma ifeyo sitimulola bwanji kuti agwire ntchito mwa ife? Ndimafuna ndibwerekere zinthu zitatu zimene Apapa Francis adalalika pa chaka cha kutsika kwa Mzimu Woyera mchaka cha 2020. Adatchula zinthu zitatu zimene zikutiphimba ife kuti tisamulole Mzimu Woyera kuti azigwira ntchito mwa ife, chifukwa Mulungu ene atatu samakakamiza paja, amafunitsitsa titakhala mbali yake, ndipo ndi chikhumbokhumbo chake kuti ife pokhala ana ake tizichita zimene iye amafuna. Nde apapa adatchula zinthu zitatu zofunikira izi zimene zili mwa ife, zimene ambiri timazigwiritsitsa, zikumulepheretsa Mzimu Woyera. In fact, even the language I'm fearing is not Mzimu Woyera akulephera, zikutilepheretsa ife kulandira zabwino za Mzimu Woyera. Choyambirira adatchula kuti narcissism. Ndiye kuti chani? Idolizing ourselves, kudzipembedza ife eni. Ambiri sitingathe kulola Mzimu Woyera kuti agwire ntchito mwa ife, ndipo zimene watipatsa Mzimu Woyerazo tikatsanyulire ena, chifukwa timadzipembedza ena, kamtima kodzikondetsetsa, kudziona kuti ine ndinofunikira pa zonse. Ndinofunikira kuposa wina aliyense. Ndi china chilichonse ndimapanga focus ine ndipeza chani, ine ndipindula chani, ine ndipanga chani, ine ndipanga chani. Ayi, pamene tiyamba kudzikana ife eni, kusiya kudzipembedza ife eni, timulola Mzimu Woyera kuti agwire ntchito mwa ife. Chachiwiri, anakamba nkhani ya victimhood, kutanthauza kuti chani? Kamtima komango ukhala nawo basi moyo odandaula, kumangodandaula, complaining, kudandaula mumpingo zinthu sizikuyenda bwino, ansembe anthu zinthu sakuyendetsa bwino, asisteri zinthu sakuyendetsa bwino, andale anthu sakuyendetsa bwino, amfumu zinthu sakuyendetsa bwino. In the end palibe chimene tikupangayi, kumangokhala munthu odandaula basi. Akuti tikakhala ndi kamtima kameneko, zipatso za Mzimu Woyera sizingaoneke mwa ife, sizingatumphuke, sizingayandame mwa ife. Ndipo chotsirizira, anatchula nkhani ya pessimism. Ndiye kuti chani? Chimodzimodzi monga ndikuneneramo, basi kungoti khala okayika kuti zinthu zidzayenda, kuti a basi ifeyo palibe chimene chidzayenda, e ife tidatha basi, e ife dziko lathu ndiye kaya, e ife ndale tathu ndiye kaya, e ife mpingo wathu ndiye kaya, e ife ndiye parish yathu kaya. Basi kungokhala ndi kuvomereza kuti ife zinthu zidatha. Munthu wachoncho sangang'ane chitsogolo, munthu wachoncho sangapite chitsogolo, munthu wachoncho sangalole kuti Mzimu Woyera abereke zipatso, chifukwa Mzimu Woyera amapangitsa zinthu zosatheka kukhala zotheka. Tapempha Mbuye tsiku la lero, pamene tikukondwera chaka cha Mzimu Woyera, kuti atilenge mwatsopano, tikonde sakramenti lakulapa koposaposa. Ndi kudza kwa Mzimu Woyera, we are charged to go and preach the gospel. Tilalika ndi moyo wathu, tilalika ndi ntchito zathu, tilalika ndi makhalidwe athu. Idzani inu Mzimu Woyera, mukonzenso maonekedwe atsopano, mukonzenso dziko latsopano, mukonzenso ine watsopano, koposaposa kozani Malawi watsopano. Ndikufunireni tu tsiku lopambana, ndipo titero kuti happy Ecclesia, ndi tsiku limene mpingo wathu unabadwa. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Mutiyeretse.